No saan ani Yahweh timang bangon ti balay, awan serserbi ti bannog dagiti mang padakder. Nusan ani Yahweh timang salaknibi iti syudad, awan serserbi iti panagwanawan dagiti gwardya. Awan serserbi ti panagagawa ti panagbiag, tinasapa nga ibabangon ken naladaw a panaturog, taited ni Yahweh ti kasapulan dagiti ayaten na bayat ti panaturog da. Dagiti anak sagot ni Yahweh da, bunga ken gungguna iti maysa nga ina. Dagiti lalaki nga anak ti agbanwag, Alalaki, kastalapana iti ima, apan nakigubat. Nagasa ti tao nga adu ti Panama, akakasla. Ni kaanuman, dinto maparnek, inton sangwenda, ti pangukuman dagiti kabusor na. Santo, Santo, Diyos sa napigsa, akan takapingak daydayan ka. Santo, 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 silaw kenayat ka. Santo, Santo, dayawenda ka, dagiti sa santo asang sangkamaysan. Kerubin ken serafin, agmarintumen, managpasul gloria iniwen. Santo, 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 awan pagkurangan, manakabangin, asiken ayan. Santo, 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 Diyos sa napasan, langit ken dagat, siksikat inayaman. Santo, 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 manakabalin ka, sa madaya awaning ngala. Amen. Agkararag tayo. May
daydayaw launay tinasantuan nanagan mo, o Apo Diyos. Agyaman kami, o Apo, iti daytoy manen nga aldaw, ti baro nga biyag ken salon ato, Apo Diyos, nga insagot mo manen iti tunggal maysa kada kami. Ket nakabailan mi manen, o Apo Diyos, iti imay ditoy balay ti kararag mo. Tapno umay kami agrukbab, umay kami makipagdaydayaw ken nagkararag ken ka. Kastamet kadagiti kakabsat ken kapamilyami, o Apo Diyos, nga agbuybuya iti FB Live, o Apo Diyos, ket maki sang kamaysada nga agrukbab met ken ka iti daytoy nga bigat. Wen nga rudo Diyos agtultuloy nga pagyamanan mi, o Apo Diyos, iti presensya mi iti biag iti tunggal maysa kada kami uray man pay iti daytoy nga panawen, o Apo Diyos, nga adu dagiti pakarikutan ken adu dagiti uncertainties, o Lord, nga isu nga inted kada kami daytoy nga pandemic, o Apo. Kaya't nga rod, o Diyos, iti daytoy nga panagdaydayaw mi ken ka iti daytoy nga bigat, dawaten mi, o Apo Diyos, nga ipalubos mo kadi iti panaggaraw, iti Espiritu Santo mo, Apo, nga iti mensahe nga mangyeg mi iti daytoy nga agsapa. Mainayon kuma, o Apo Diyos, nga bendisyon iti biag iti tunggal maysa kada kami. Kaya't agserbi, o Apo Diyos, nga pigsa, agserbi, o Apo Diyos, nga inspirasyon mi, nga idanon mi, isublimi iti pagtaingan mi, iti pagtrabahuan mi, ken iti komunidad mi, iti daytoy manen nga lawas na, o Apo Diyos. Palubusan na kami nga rod, o Apo, nga maaramidan. No anyaman, o Apo Diyos, dagiti na dakdakkel ken naimbag nga planom para iti tunggal maysa kada kami. Iti Domingo nga naisang sangayan, o Apo Diyos, para kadagiti lolo ken lola mi, o Apo, dawaten mi iti agtultuloy nga panang bendisyon mo kadakwada, iti napigpigsapay, o Apo Diyos, nga karadkad sa lunat ken nadadupay nga tawen, nga makaduami idaw, Apo Diyos, iti pampamilyami. Bendisyonan nyo kadiida amin. Dagitoy, o Apo, ti dawat kararag ken araraw mi, iti nasantuan anagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Sitayo amin kakabsat ti kararag nga ama namin. Ama Aming nga nga daka sa dilangit, madaydayaw matinagan mo, umay kumati pagariam, Pagariam, maraming kumati pagayatam, no kasano sa dilangit, kastamot kastamet daga. ito'y daga. Itim kadagam ti karoon mi, iti inaldaw, ket pakawanin na kami kadagiti basbas mi, akas may pamakawan mi kadagiti nakabasi, Kasano kada kami. ket di na kami iti panakasulisog, no di kat ilisi na kami ti dakes. Takukuam ti pagariam, ti panakabalin, ken ti gloria nga nayon. Amen. Dengue mo Apo, dengue dawat mi, ipangag mo kadi, Awis iti panagkonfesar, denggen yo ni Pablo kadagiti taga Roma. Ngem saan kayo nga agbibiyag kas mayanurot iti lasag, agbibiyag kayo ketdi kas mayanurot iti espiritu, nupudno nga agtaeng kada kayo ti espiritu ti Dios. No awan ken ka ti espiritu ni Kristo, saan ka a tao ni Kristo. Ngem no agtaeng ni Kristo kada kayo, uray no natayen ti bagiyo, gapu iti basol, si bibiyag ti espiritu yo agsipod, tanagbalin kayo analinteg iti imatang ti Diyos. Aramaten tayo nga rod daytoy a kanito, tinaulimek a panagkonfesar. Maawis nga agparintumeng dagiti agtarigagay, bayat ti natal na atukar ti organo. Agkararag tayo. Manakabalin na Diyos,
gapu iti kaasim. Inted mo ni Jesu-Kristo nga aglakam iti papatay ijay krus tapno, maisalakan kami. Indaton na namin pinsan tibiyag na nananay awan pagkurangan na. Gapo iti daytoy, da kami nga inlasat mo kat umay manandetar pad mo, adumawdawat ti kaasim apam makawan kadagiti aduunay apaglablabsingan mi. Pakawanen nakam apo. Iturong mo dagiti bibiyag mi, iti mayan nurot iti pagayatam, nga ayatenda ka kan kastamat iti padami. Amen. Idurong nagkaten ka, ala sempli dalan ko. Hagranyagem kat rupakanya, tapnos ikati Amen. Naimbag ken naragsak, na parabor nga agsapat tayo amin kakabsat. Iti daytoy nga kanito ket pasangbayan tayo man iti tunggal maysa, nga damanin kada tayo nang nangruna, iti italaeng apanawen manen, ngagdinen na tayo kalpasan iti manmano nga tawen. Tawen hanga bulan. Takpudno launay kakabsat nga adamanen dagiti kakabsat nga si ayat nga makaden na tayo iti kastoy nga kasasaad. Numan pay dandanin 70% iti i-approve sapay kuma. Ngem itatanga kanito ket agragsak tayo, inikkan tayo iti, o inikkan na tayo iti at least 50% capacity nga umay kada tayo wenno itin tayo panaggigimong. Ket no kasano nga pasangbayan iti tunggal maysa kakabsat ket kayat kuman nga palakpakan tayo man iti Dios. Yan. Gapo iti parabor na ken kastamet iti asin na kada tayo. Parabor iti panangalalwad, parabor no kasano tayo nga inlasat manen iti maysa nga Domingo. Isu nga daytoy nga kanito, ket no kasano kayo nga kablaawan nga adda ditoy, kastamet iti panangkablao tayo nga siraragsak kadagiti kakabsat nga awan ti panawan na wenno gundaway da nga makadwa tayo iti kastoy nga rupa ken rupa. No deket adada amin kadagiti pagtainganda ket kakabsat awaten nyo nga rod iting kami panangkablaaw kada kayo itinagan iti Central United Methodist Church ken kastamet iti daytoy nga gimong iti Lucano nang nangruna itinagan ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Awaten nyo iti panangkablaaw mi kada kayo asiraragsak ken sidudungo. Ken kastamet saan laeng nga dagiti adda ditoy lokal no deket intayo met kablaawan dagiti addan sa bali nga nasyon. No kasano iti naimbag naragsak nga bigat iti panangkablaaw tayo kadagiti addatoy kastamet naimbag nga rabii kadagiti dadduma naimbag nga malem kadagiti sa bali nga nasyon naimbag nga aldaw yu amin. Awaten nyo met, dagiti banbanag nga isut impaay ni Apo kadagiti taga ito'y Pilipinas, kastamat ti ipay na kuma kada kayo. Iti Diyos, isu kumat maadangakan kanayon kada kayo. Ken kastamat iti daytoy nga
Domingo kakabsat ket intayo man rambakan iti makunkun ng grandparents Sunday. Dagiti lolo ken lola tayo ket intayo man padayawan. Ket isungay no madamdama kakabsat into no malpas iti panaganunsyo tayo dagiti banbanag nga pakaseknan iti iglesia tayo ket mabalinto nga buyaen tayo iti sangkabasit nga video clips ken dagiti dadduma nga awan dita ket kayat kunto nga awagan iti nagnaganda ket kabayatan to nga makikita tayon to wenno manggigyo dagita ni nagnagan ninyo ken dagiti saan nga maawagan wenno masauman tinagnaganda ket mabalindamet iti umay ti sangwanan tapnon ikararagan adda sang kabasit nga insagana iti nurture nga siguro pangbasa lang met tadakulap yo tapno maikatto kano dati kagaw isu dayta ti insagana da as token kadagiti lolo ken lola tayo. Kayat ko nga'y pakamo kada tayo kakabsat wenno intay man kablaawan. Dagiti amin nga simmangbay iti panagkasangay da. Ken kastamat iti aldaw nga singsingayan iti kalaysada. Ket kas gagangay jakon nga basaen amin no deket iplas lata ni Ryan. Ryan pakiplas mo nga dagiti ni kita. Kabayatan iti panakay plus kas kuma into no bigat itagkasangay kitaw sa bali ti administrative pastor tayo Pastor and Reverend Ismael Sarangaya. Ken dagiti daddumapay. Ken kastamat iti daytoy umay nga Friday 12 ket ni kabsat ni Piskal or Attorney Des Macaraeg. Palakpakan tayo mga kabsat. Iso na tagkasangay. Dita. Iso nga itinagan kakabsat. Iti iglesia tayo. Si pupuso kami nga mangkabkablaaw kada kayo. Iti naragsak ken narambak nga panagkasangay. Ken kastamat iti aldaw iti kalaysayo am amin. Si kayo amin. Diyak nga kasko nagtatay, diakon nakabayatan iti panang daldalyasat yo iti baro atawen nga isut impaay na kada kayo. Happy birthday and happy anniversary. Kastamat kayat ko lang ipakaammo nga into numay nga Sabado kakabsat. Akas iti impaay ni Apo nga parabor iti kabsat tayo daytoy agkapagpangulo kay Attorney Des iti kaaldawan iti ni panagkasangay na. Ket inrantana daytoy nga aldaw partikular into no umay nga Sabado nga iti panagkasangay na ket rambakan ijay misyon ya Rosario. Nagsaya at launay kakabsat nga dakastoy nga pasamak. Ta kusto-kuston tumet nga igiddan no kasano tayon tumet nga ipanmanen iti ayuda nga aggapo iti Central Outreach Ministry. Inton Sabado maigiddan tong daytan. Isu nga kada kayo kakabsat nga nangipaay iti badang nga kaskuma iti nangiyawat ti manong asako nga bagas nga daytoy kakabsat isu tiniriripak nga pangnayon iti budget iti church tayo nga 10,000 per month. 10 kit 50 nga pamilya ikandayo anya ti mayawat na anya ti nagyan na. Isu nga kada kayo kakabsat nga kankanayon nga si ayat nga bumadbadang iti daytoy outreach ministry tayo. Ket agyamyaman kami launay kada kayo. Ket saan da kayon nga may saan
isukmetan o akan kanayon kada kayo. Iso nga no, dantuman kakabsat, agiti banbanag, nga kahit yunto, nga saludsuden ng nangrona, kadagiti aktibidades po, iti iglesia tayo, madamdaman to, saludsuden daktulae ngayon, madamdama. Iso tultuloy tayo, ket buyain tayo, iti sang kabasit, nga pangparagsak, kadagiti lolo ken lola tayo, nga isot insagana iti nurture. Iso kada kayo kakabsat, numampay, hanman nga makita, iti picture when ladladawan nyo, dagiti nagnagan nyo, ken am-amin ko mga lolo ken lola, nga da ditoy, am-amin, ket umay kayo ditoy sangwanan. Ryan, pakikuan natin yung ating pan. Daytoy, iti panawan tapno rambakan tayo ti grandparents Sunday. May kayo dito sa ngwanan, Tayo ay matanda na, ni Lolo Sigundino, tayo ni Lola nga Rosario, ni Lola nga Perla Pascua, nasaan may ni Lola nga Lailani Apostol, ni Lolo Jimmy Apostol, ni Lola nga Marites Tapios. Dagitoy kakabsat, ket numabalbalan, ket kumay kayo di sa ngwanan na. Am-amin kayo nga lolo. Sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. La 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 la. Whoa, la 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 la. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi, kahit maputi, kahit maputi na ang buhok ko. Kas kinunaktatay kakabsat, numabalbalin dagiti lolo ken lola nga daditoy ket umay kayo ito'y sangwananen. Ayan. Am-amin nga lolo ken lola. Ayan. Awaten nyo dagiti pakalaglagipan nga iti daytoy nga aldaw ket nairanta nga para kada kayo kakabsat. Rona, ito pa. Sino pa iti lolo ken lola dita? Hangkag babaen kakabsat. Tadayta ti pakaidayawan iti tunggal maysa. Nga dal lolo wenno lola akas kada kayo.
Awaten nyo iti sang kabasit. Nga pakalaglagipan wenno dayta iti pamadayaw iti iglesia tayo nang nangruna iti committee ng nurture. Agkararag tayo. At to'y, o Diyos, dagito'y nga anak mo. Nga iso'y tinang patawid, kadagiti pamati ti anak da, ken kastamat, o Diyos, dagiti apuda. Dagito'y nga lolo ken lola mi, nga ingunguten mi ununay. Numan pa'y, adu kadakwada ti awan kada kami iti daytoy nga kanito. Ngem babaen daytoy nga unoy mi wenno karkararag mi, o Dios, ket makadanon kadakwada tapnon sa limat-matan damat no kasanumi nga idaydayaw isuda wenno amamuan nga isuda ket nagapuan iti kinaimbag nga isuda o apo iti nang silnag kada iti daldalan ti anak da ken kastamat iti apuda ken iti tunggal maysa a sumarsaruno kadakwada. Babaan iti bendisyon mo, ipayan mo pa isuda, o Diyos, iti kirid ken kastamat iti pigsa tapnon iti biyag nga isut impaay mo kadakwada ket maaramat pay tapnon adu pay, o Dios, iti kararua nga maisalbar ka. Bendisyon nam iti biyag da, bendisyon nam o apo iti kamkaming iti pampamilyada nga iso iti panangipanguluan da. Sikalang apo iti maidayaw babaeng kadagitoy nga lolo ken lola mi nga iso nga kami ramrambakan iti naisingsingayan nga Domingo para kadakwada. Itinagan ni Jesus dagitoy, o Dios, iti araromi. Amen at amen. Dagitoy kakabsat, dagiti lolo ken lola tayo nga kada tayo tatang agsapa ket sumango kayo man basit kadakwada, palakpakan tayo. Yan. Agyaman kami kada kayo, agyaman kami. Amen. Amen. Ti panakaibasa ti nasantuan surat, ti epistola maadaw ijay Hebreo, kapitulo 9, versikulo 24 aging gana 28. Ket kastoy ti mabasa. Ta saan asimrek ni Kristo itinasantuan adisso nga aramid ti tao ken ladawan laeng tinapaypayso adisso. Simrek kitdi sa dilangit ayan na ita iti sangwanan ti Dios gapu kadatayo. Tinawen asumrek ti kangatuan apadi iti kasantuan adisso amang idaton iti dara ti animal. Ngem saan anamin adu asimrek ni Kristo amang idaton iti mismo abagina. Tanukasta tinaaramid mamin adumet kuma nga agsagaba manipod iti pannakaparswa ti lubong. Ngem iti kinagpayson na iti paggibusan dagiti panawen na minsan lang anagparang ket saanen anaulit. Tapno ikaten na ti basol babaen iti panangidaton na iti mismo abagina. Na ituding amatay ti tao ti maminsan ket kalpasan na ukumen ti Dios. Kastamet anamin pinsan anaidaton ni Kristo amang ikat iti basol ti adu. Agparangto iti maikadwa adaras ngem saanen agapu iti basol no diket tapno isalakan na dagiti mangnamnama iti yaay na. Agtakder tayo kakabsat. Intingarod, intingan, iti panakaibasa, iti Ebanghelyo ni Apo tayo ng Jesucristo babaen ken San Marcos. Iti kapitulo 12 manipod iti 38 a bersikulo aging gana ti 44 na kastoy iti kunkunana.
Bayat iti panangisurusuro na kadakwada, kinunana, agannad tu. Wenno kinunana, anadanyo, dagiti mamaestro iti linteg. Magustuhan na iti magna, asikakawas iti nagayad, ken makablaawan iti serkati publiko. Pilyenda dagiti kang runaan na pag-atugaw kadagiti sinagoga, ken katanukan a lugar iti fiestaan. Gundawayan na dagiti balo a babae, ket taktawan da dagiti sanikwada, sada ipagpakita iti atidug a panagkarkararagda, na dagdag sento iti dusa da. Idi agtugtugaw ni Jesus iti asideg iti pagitinagan iti daton ni templo. Pinalpaliw na iti panagipisok dagiti tattao iti kwartada. Adu ababaknang iti nagitinag iti nawadwad a kwarta. Adabalo a babae ana panglaw anang itinag iti dua pising o siping. Inayaban ni Jesus dagiti adalan na kinunana, ibagak kada kayo. At adu tintinag iti napanglaw abalo iti pagtinagan iti daton ngem tintinag dagiti dadduma. Tintinag da dagiti sobra iti kinabaknang da ngem ti balo numan pay napanglaw inted na ti kakaisuna nga adda ken kuana inted na ti amin a mabalin a pagbiag na. Dagitoy iti sasao ni Apo kadagiti anak ni Apo. Amen. Item ti pinapay ti biyagapo, maipay ito'y kararwak. As panangted mo jay, den at paybay, kadagiti tao adunay. Amen.
pagyamanan tayo ta mabalinen o nabalinandan iti agkakadwa nga rupa ken rupa nga isuda iti mangipaay iti sanewang iti kanta nga isu met kakabsat mangpatibker wenno mangnayon amang patalged kadag iti pamati tayo agkararag tayo iti daytoy nga kanito o Dios iyebkas mekan ka wenno umas asidig ka mekan ka nga daan iti namnama nga dagiti sa saum nga isuing kami manggagan ket endingan milaun-unay tapno iti kasta. Iti kaunggan iti puspuso mi ket masalimet-metan tapno nagpaay nga kired ken salon at mi wenno ragsak mi nga ipaay ken ka iti rumbeng. Daytoy nga adipen mo o Apo si kangarod iti mang bendisyon iti naga ni Jesus. Amen. Kakabsat, kayat ko ngayon tayo man pagtutungtungan, iti basit nga kapanunutan, anapatpateg iti basit nga gatad, nga aggapo iti puso, ngem iti dakkel a gatad, nga aggapo laeng iti pitaka. Pamati, uray basit ti adda ken ka. Napatpateg iti basit agatad nga gapo iti puso. Ngem iti dakkel agatad nga gapo laeng iti pitaka. Isu nga ti pamati, uray basit iti adda ken ka. Iti panawan akas mapadpadasan tayo o mapadpadasan ti sangalubungan kakabsat. Napatigamin nga awaten tayo basit manday ta wenno dakkel wenno adu. Tapudno launay saan a mailimed iti ragsak iti tunggal maysa nga makaawat iti dakkel. Kastamet ti umawat iti sangkabasit iti riknana saan nga may limed tamalidliday. Saan nga dayo iti rikna tayo no basit kakabsat iti daton wenno sagsagot a maurur kada Domingo wenno kada bulan iti iglesia tayo. Ngem kas talaunay iti palangguad, iti tunggal maysa, nang nangruna no dakkel iti bilbilangin da. Akikinumparapayan, iti daduma, dakkel. Iti naurur mitata, si kami kadakkelan, si kayo mo ti kabasitan. Ada kastoy nga galad ket saan ang may liming dayta kakabsat. Isu nga no daduma, ibagbaga dagiti masaknan. Pastor, agsermon ka man, iti pagkakwartaan, awanin ti pondo tayo, tabasit, iti naurur tayo. Ngayon no dakkel, iti naurur, ala pastor, agpaaramid tayo. Ipaaramid tayo, uri nga rumbeng, ipaaramid tayo. Dagitate, kwa tayo. Ngayon amuyo kakabsat. At da maysa apasamak iti maysang iglesia tayo dito'y PAC. PAC, apay magbagak mutin. Basta PAC latan. Iti maysa vesper service kakabsat, a pinanguluan dagiti laiko, taawan idi kanu, iti pastor da. Iti dayta nga service da, iti vesper, adda kanu waluda. Iti dayto nga istorya kakabsat ket isuna iti laiko, pangunayan nga laiko iti dayta nga iglesia, ket isuna tinangi pangulo dayta nga vesper service da. Idi nalaen da wenno naalan iti sagsagot daytoy nga walu kakabsat nga da iti dayta a vesper service.
tapnon ipannan iti altar. Adda kano idi gangannaet nga maysa nga gaputi sa bali nga nasyon nga nakatugaw ijay likod. Inayaban na daytoy. Babaan iti sa unang nga Ingles. Brother, come in, come. Isu nga napan nagsubli day di agurur iti offering na panainala. Nang itin nagtidakal, may isang nga bugkos nga kwarta. Nga iti pa nagkuna, daytoy, nga nagkolektar. Umabot siguro na surok kumurang kuna nga 5,000 diya may isa. Diya impan na. Ti ayat na, tagapo, tadakal, day intinag na, kakabsat, daytoy taga likom. Ipan namanan. Idi hampe ka no nakagadwa, yan ti aisle, inayaban namanan. Brother, kamagan. No kasano, jay kadakkel, jay impan na, impisok na, timuna, di timpisok namanan, iti pangadwa, nga daras. Aging gana ti may katalo nga daras. Isu nga, iti dayta nga panawan, daytoy nga nagagam ti offering plate, idi idato nagtagtagargar ka, no, ta nakadagdagsan. Nalpas, ti kahit nga saawan nalpas, dayta nga vesper. Ket idi napandabilangan kakabsat, daytoy nga naururda, iti dayta a vesper service. Sumurok kumurang 1.5 milyon. 8 may kasyam yagan gannaet nga imay. Kastalaunay iti ragsakda tadakkel. Iti naururda iti dayta nga Domingo. Ngem iti kamaudyanan na. Dayta nga kadakkel ti naururda. Isu iti gapuna iti panagsusukpiyatan da. Aging gana nga pimanaw ni pastor nga saan nga napintas iti panaglangan-langan na kadagiti membro na. Nagrigat. Isu nga saan amin kakabsat nga dakkal nga banag ket isu pagayatan no deket addanto pagbanbanagan na ngang nangruna dagita nga dadakkal nga banbanag ket saan nga gapu iti puso no deket adda sa bali nga panpanunutin na. Mangyawat ka ti dakkel. Ngem sa balimik gayam, iti purpose mo, awan kakabsat. Awan, iti paglabsi, awan ti labis na, no dinto, agpaay to, agpatinggan to, iti saan nga naragsak. Kahit ko nga kitain tayo. Daytoy balo nga isu kakabsat iti intayo pagtutungtungan iti sangkabasit nga oras. Intayo amuan daytoy nga balo nga kunkuna daytoy imbasa tayo. Ni man Marcos ken ni Lucas da isu nga rod nga duwa iti nagpada ng isurat daytoy. Balo, anapanglaw, marigrigat. Di tayo amo, no manot itawan na, inya tinagan na, no apay, nga nabalo, when no damat laeng ka di, anak da. Ta isu nga rod, iti kunkuna, kakabsat, dahito nga teksto tayo, nga awan, ti mangibagbaga, when no awan nang ibaga, no anya tinagan na, no anya iti pupusay, iti asawa na, no mano iti tawon na, no anya ti kasasad na, no dike iti kasasad nga isulaeng nga intay nabasa wenno nangyagan.
ket maysa a babae a balo a napanglaw. Dayta iti pannaka-description iti Biblia daytoy nga babae. Dinayaw ni Jesus daytoy a balo. Babaen iti pamati na. Ket dayta a pamadayaw ket saan a malipatan inggana. Babaen iti pamati na isut gapuna no apay nga adda isuna iti dayta nga lugar a pagdaydayawan. Kapsat, kayat ko nga makita tayo iti naununeg nga pannakaammo nga daytoy ket adda pakibiyang, adda iti biyang tayo, daytoy nga babae. Kas kumakada kayo. Babaen iti pamatiyo ken Apo, wenno pamati tayo ken Apo, isu nga adda tayo ditoy. Tano awan ti pamatiyo, malabit, adda kayo sa jay, mall, adda kayo ijay, igid ti baybay, wenno adda kayo ijay luneta. Agang angawag tatay, dahito inaanak ko, ni inang mungay ko na, ala pastor, mabuteng. Nyakit ni inang mo kaya. Mabuting mapan di ito iglesia, numapan di mall, wagas. Yan, ito tipod no? Kabuting tayo mapan di simbahan, numapan tayo di mall, wino di Robinson, wino SM, wino Fisher Mall. When numapan tayo, kada kiti pagpasyaran, urag didik, kada picture, saan tayo mabuting, uwagas nga pudno kakapsa. Dayta iti gapuna, no apay daytoy nga balo, anapanglaw, nga daisuna, iti pagdaydayawan, babaen iti pamati. Ta iti dayta, apanawen, ket ijay laing Jerusalem ti mabalin o naikedeng a pangipanan kadagiti datdaton. Ngem adu kakabsat dagiti pambar dagiti dadduma asaanda makapan iti dayta nga lugar. Malapit dagiti dadduma awan ti kawesda nga napipintas. Sangkadi nga kasta tayo? Mapangkam di iglesia. Ngim dayta church memo, nagbabak ng titatao sa jay, nagpipinta sapatos na, nagpipintas iti kawes da, ngim siyak. Dayti pa lang ti kawes ko, kasar kami, manunga tawanan, iso nga mabain na, kanak na panin. Dagita kakabsat iti pambar ti adu kada tayo. Kastama, tanya pa na itado mga pambar tayo. Napanglawak laeng. Awan ti dakkel nga mayawat ko wenno mayted ko. Bayamon dagiti nababak nang isudalaengen ti adda sadyay. Nang nangrunan to nga naman paiso kakabsat. Mangiyawat ka ti 10 nga piso. Tapos yun kaabay mo glallalon to no may ilista amin dagiti nangiyawat. Adda mangipan 50,000, 20,000, 5,000, 1,000, kitsika kit 10 nga piso, mabain kanto. Ta isong arud lata ti adda. Dagitoy, dagiti dadduma, kakabsat. Nga saan nga may parbeng, kadagiti panunot, dagiti ado nga Kristiyano. Gapo taawan, isong handa mapanen. Gapo taawan ti dakkel, nga mayawat da, handa nga mapanin. Ngemit iti kinapudno na, daytoy nga babae. Babaen iti pamati, daytoy abalo isut, nang tignay ken kwa na tapnon mangted. Nupudpudno, nga dapamatem kabsat, uray manuti addayan ta wallet mo. Hangakas kuma iti maysa nga istorya. Iti maysa nga gibo nga kastoy.
palpaliiwing gayam ni pastor dagiti ni membro na. Idi malpas iti serbisyo, inasigan na yan ti maysa. Uy, kabsat, kunana. Agyaman na. 10 nga piso, adyan indaton mo. Ay, saan pastor? Kunana. Hangapod no adyay, sa gasot, tinyawat ko. Oray sa ludsudim dito, ikaabay ko. Saan? Kunana. Napaliiw ka, kunana, 10 nga piso lang. Pudno, pastor, sa gasot. When kabsat ko na ni pastor, pudno nga sa gasot, di inyawat mo. Ngem, itinagyan, tapusom ken tapanunot mo. Sa ngapulo, nayarado laeng, nga itinadukot mo kit sa gasot, mabain ka lang. Ngem ti kinapudno na, itinagyan ang taisip, yung tapanunot mo ken tapusom, sa ngapulo nga piso laeng. Saan tayo kumanga kasjay? Tayo ti pudpudno apamati kakabsat ket isut mang tignay. Kadagiti puspuso tayo wenno kaungan tayo tapnon ipaay tayo iti rumbeng nga daamin kada tayo. May kapat. Iti pamati daytoy nga balo isut gapuna tapnon ipaay na iti amin nga adda ken kuana. Nay matangan ni Jesus dagiti mangmangted adadakkel agatad iti dayta ngaldaw. Kinunana kas itinabasa tayo itatay. Daytoy babae, daytoy nga balo anapanglaw. Isut ng ted iti kadakkelan kadagiti amamin anang ted. Tadagiti dadakkel dagiti nababaknang kunana subsubra laeng iti kabaknang na handan nga kasapulan isulaeng ti iyaw awat da ngem daytoy a babae a balo isut pagbiyagan na ngem inyawat na pay amin ken Apo. Daytoy abalo awanen ti panpanunuten na nga nabatiken kuana inyawat nan amin impaay na amin nga daken kuana babaen iti pamati iti pakaimatangan iti pudno a pamati kakabsat nga adda kada tayo ket no kasano tayo amang ted iti adda akasasaad tayo. Saan lay nga gapo iti puso no diret no anya iti adda akasasaad tayo nga isut parabor ni Apo. Kaslan samik nga makalintigan. Milyonaryo ka, mangiyawat ka lang ti 10 nga piso wenno sa nga gasot. Dahil tati kahit kung nga sa uwan, saan nga makalintigan? No, ket di iti pakaimatangan iti pudno nga pamati nga sika ket pudpudno a mamati ket no anya iti kasasaad mo. Iti kasasaad iti tunggal maysa nga adda kada tayo akas mamati anak ti Dios. Parabor ni Apo Diyos amin dagiti awan tagapuken ka. Isu nga dayta ti pakaimatangan tayo no kasano tayo kakabsat a mangipaay ken Apo iti amin a mabalin tayo nga ipaay. Iti pangsara. Adda kano mensahe ijay gravestone ijay England. Akastoy iti kunana ti Ingles. What I spend, I had. What I saved, I lost. What I gave, I have. No ipatras na tayo Ilocano, nga nana, no anya ti ginastos,
Iso ti adda kanya. Noan niya iti naurnong ko, sabi niya, isuntumot iti maawan. Take note ha. Isuntum mapukaw. Urnongem tata, mapukaw tong malaang. So nga dadya ko na ni Pastor Umali. Tinagrigat, agur-ur ka nga usto, when agurnong ka, itinapalalo, hamo nga panpanonoto no kasanon mangyayawat, mangibingay kadagiti, napanglaw when no awan ti gaway da. Ti kayat mog patakder ka tinapintas nga mansyon. Gumatang ka tinakadado ko na nga sansanikwa. Gumatang ka ti kagagara nga kotkotse. Di mo amuin to no bigat, natay ka. Into natay ka. Ni bakit mo isunan to tagganar, nagasawan to sa bale. Kunana, pag-aapaan to amin dayta, isu noon yan to, dyan na urnong mo. Kunana, isunto mo ti mapukaw. Isu nga, what I gave, I have. Dayta, noan niya, iti maiyawat maited tayo, isu iti adda kada tayo. Anya ti adda kada kayo, kakabsat. Iti pamati. Dahita nga pamati, isut mang tignay iti pusoyo, tapnon ipaayo ken apo, iti amin ken kuana. Amen? Ti Diyos, isut katanukan amang mangted. Impaay na, iti kakaisuna nga anak na. Impaay na, itagnanayon abiyag, nang nangruna kadagiti imawat ken Kristo. Isu nga iti pamati, ket umawat tumet iti nasaysayaak ken kaimbagan a parabor iti Dios. Iti pamati mangted ken apo uray pay nakurapay, uray pay basit wenno awan iti magkunkunana iti tunggal maysa kada kayo. Amen. Tumakder tayo amin kakabsat. Ti Apo adda kada kayo, Kastamet ken ka. itag-ayo dagiti puspusoyo. Itag ay mi iday iti Apo. Agyaman tayo, iti Apo a Dios tayo. Rumbeng nga agyaman ken agdayaw tayo. Agyaman kam ken ka, Ama, takasalaunay ti panagayat mo to'y lubong, inted mo ti anak mo amang isalakan. Ti Apo Dios, iti amin na biyag, imay makipagyan kada kami. Nangan, ken nang isuro kadagiti tattao, nakipangang kadagiti managbasol, ken nagunod na nga agpaay, ken ka, iti baru, at tao babaan, iti danom ken Espiritu. Nakita mi, iti dayag na. Nupay kasta, nagpakumbabangaru, gapu, iti panagtulnog, iti pagayatam. Si ayat nga imawat ken patay iti krus. Babayan ti papatay na, winayaan na Winayaan kam, kam, ti ti panakabalin ti patay, babaen ti panangungar na, itden na kada kami ti biyag nga agnanayon. To idi rabii, apanangted na iti biyag na ngagpaay kada tayo, nangalat ti tinapay. Idi makapagyamanan, inted na kadagiti adalan na kat kinunana. Alain nyo, kanin nyo, dahito iti bagik, anapisi gapu kada kayo. Idi kalpasan, iti panangrabiin, nala na iti kopa, inted na, kadagiti adalan na, ket kinunana,
Uminom kayo iti daytoy, da kayo amin. Daytoy ako pa, iso ti baro at tulag, iti dara ka na'y bukbuk, amay paay kada kayo, ken kadagiti adu, agpaay iti panakapakawan, dagiti basbasol. No kanin tayo daytoy at tinapay, ken inumin tayo daytoy ako pa, mapabaro ti kasasaad tayo, iti kaadda ni Kristo kada tayo, iti yumay na, iti maudi, apan nagbaligi. Agkararag tayo, sirayo amin. Iti sangsango mi iti lamisaan mo, o Diyos, saan kami nga agtalek iti bapod mi a kinalinteg, o diket iti di maubos nga ayat mo. Umay kam agsipod taammo mi at ilaing pamuspusam tatno agbiag kami, ken masarakan mi ti manangitan mo apan nakanek, isu ti panagtalek mi ken ka. Sapay kumata ti panaglakam mi ditoy de sakramento, makantulong iti inaimbag apan nakaamumi ken ka. Mangilagep kada kami iti panagbiag, nga daan iti naurno sa panakaawat iti pudno a kinatao mi. Itinagan ni Jesus. Amen. No kanen tayo, daytoy at tinapay, ken inumin tayo daytoy ako pa, mapaparu, iti kasasaad tayo, iti kaadda ni Kristo kada tayo, iti yumay na, iti maudi, apan nagbaligi. Amen. Amen. Agtugaw tayo kakabsat, ket iti sistema, iti aramid itin tayo, panangawat, daytoy nga sakramento, babaen, dagiti kabadang tayo, nga odda iti sangwanan, ket mabalin tayo o nga pumila iti daytoy tinga may salaing nga linya kakabsat ngem pagtali na eden tayo iti social distancing ket mabalin nyo ti mangala adagiti bangibunong sa ketog subli mapan kayo aramaten tayo ti duwa nga igid ngem da kayo ngangay-ngayangay ngagparintumeng mabalin nyo matag parintumeng. Umay kayo am amin kakabsat. Tupudno launay nga iti panagayat iti Dios iti lubong impaay nati anak nga bugbugtong tano siya sinuman iti mamatiken ko anakat madaan to iti biyag nga agnanayon tapudno launay nga insaon ni Apo Dios kinunana siyak tipudpudno nga pastor. Ipaay tipudno nga pastor iti biyag na. Para kadagiti karnero na. Kinuna ni Apo siyak titinapay iti biyag. Siya sinuman tumasdag kanumay kanya saantun ang mabisinan saantun ang mawaw iti pamati ken Apo isunto iti mangiduron isunto ti mangtignay kada tayo nga agaramin iti rumbeng ken kuana. Iti panangayab ni Apo, iti tunggal maysa,
tapnon imbitaran na ka nga makipagmaymaysa iti sakramento ti anak na. Ket awan iti ilablabsing na. Si tayo amin kakabsat, pinakawan ni Apo, ken si tayo amin, ngayangay nga makaaramid iti nasaya at ken Apo. Iso nga wan ti laklaksid ni Apo, no iso na ti agaya, wenno iso na iti mangayab. Iso nga iti daytoy nga kanito, intayo rambakan iti maudi nga pangmalem, tadaytoy iti gapuna, no apay nga daka ditoy, gapo iti pamati kenkwana.
Agtakder tayo kakabsat. Agiyaman kami o Apo. Tinikan na kami iti gundaway ang magipaset iti daytoy nga sakramento ti anak mo nga ni Jesucristo. Tapno maibilang kami mo't akas maysa kadagiti alagad mo. Nga daan pamati ken dayta nga pamatit ison ng tignay iti puso mi tapnon makaaramid kami iti pagayatam. Iso nga bendisyon na mo Apo ti tunggal maysa kada kami nga daytoy iti mangiparparang nga nalawag la unay no kasano kami iting kami panagmaymaysa nga umayken kagdaydayaw wenno grukbab. Awaten niyo kakabsat iti na nga bendisyon iti Dios Ama na ken Espiritu Santo. Amen. Agtalinag tayo nga nakatakder kakabsat, ten tayo lang kantaan iti maudi kanta wenno himno. Agyaman kami iti parabor. Agyaman kami o Apo iti bendisyon. Agyaman kami kadagiti nakaad-ado nga banbanag nga isu o Dios impaay mo kada kami. Kas kuma iti panangted mo iti panawen tapno kami agdeden na nga umay keng kagrukbag. Kas kuma iti panawen apan ang tignay iti nasantuan nga Espiritum iti puspuso mi. Tapnon aggaraw kami iti mayanurot ken ka no kasano mi nga ipaay iti rumbeng iti amamin nga adda kada kami. Dagitoy nga anak mo o Dios kastamet kadagiti sagsagot da datdaton da ken napagkapullo da. Agiyaman kami ta itinananay nga bendisyon mo nga rod iti pamilyada dagiti pagsapulan da ken kastamet o Dios iti anyaman nga kasasaad da tawan sa balin anamnamaen da no dalaing siksika. Ipaay mo nga rod kadagito yung anak mo no anyaman o Apo dagiti kiddaw da tapud no launay saan mi nga mamaysa-maysa ngamit itunggal maysa ado dagiti kiddaw da kas kuma iti panangipulang mo iti kired sa lunat
panang paibag mo kadagiti saksakitan, iti bagbagida ken kadakstamat dagiti kamkaming ti pampamilyada. Ket no nyapay, dagiti anyaman o Diyos, nga kitdaw da nang nangruna, no daytoy o Diyos, ket kasapulan da ita, itinagan ni Jesus, dawaten mi, tasikalaeng Apo, itinagkarikada kami, nagtalinaid kami, ken kadagiti sasaw magtalinaid kadagiti puspuso mi, dawaten mi amin, nga kasapulan mi, ket ipaay mo kada kami, daytoy o Diyos, itig-igaman mi nga karim kada kami, iso nga, indingam ko mga rod, dagitoy o Diyos, ngar araraw mi, taamo mi launay nga iti Diyos, nga iso nga kami pagrukbaban, ket Diyos aman nakabalin ken managayat launay. Wenno Apo, italik mi amin ken ka, iti biyag mi, ken kastamit o Diyos iti aramid mi, taawanin sa bali, nga makaipaay kada kami, iti kered salon at ken biyag no dilay nga siksika. Agiyaman kami, kadagito yung anak mo, iti sanewang nga ti kanta, ken antam amin nabanbanag, nga isu o Diyos, pakaimatangan nga iti Diyos, babaan tinasantuan nga Espiritu, isu dagtigtignay kada kami. Dagitoy iti dawat mi, ken Hesukristo nga isut manubot, ken may salakan mi. Itata kakabsat, intayo nga rod awatan, itinananay a bendisyon iti Diyos Ama nga dasa di langit. Kastamat no kasano iti ayat, parabor ket panangalalwan ni Kristo. Ken no kastantumet iti kaadda tinasantuan nga Espiritu, tapno manglingligay ken ka, mangipaay iti talna, ken mangsalukob ken ka, wenno kadatayo amin, ita ken itagnanayon nga wan inggana. Amen.